Xna'leb', xyehom ut xb'aanuhom li tenamit aj Q'eqchi', aj Mayab', aj ralch'och'. Jun k'anjel re sahil ch'oolejil, re na'leb'ak ut k'a'uxlak chirix xyehom ut xb'aanuhom laj ralch'och', xb'aanuhom ut xyehom laj Q'eqchi'. Chan xeril ma sa sa' eech'ool, ex qana' qaawa'? Ma chi anchal eech'ool xek'ul leemaatan xk'e li qajaw anaqwan? Xk'e leekawilal, xk'e leeroq eeru, xk'e leeyu'am. Ma xexb'anyoxink? Chalen li hoonal a'in, xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq'il li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal nakanaak cheroxb'eeninkil. Tooseeraq'i jun k'amokaq rik'in jun li qalooy tixwotz li xk'ab'a' qik'in. Us, nink'e jun xsahil eech'ool chejunilex, li k'ab'a' a'an Alejandro Arturo Kukab'. Sahil ch'oolejil cho'q aawe, qawa'lej. Jun li ch'ina seeraq' ala sa' qach'ool b'eresinkil chiru li hoonal a'in, naqaj seeraq'ik b'ihaq chirix k'aru li loq'laj mayejak. Xb'aan naq aajel ru tqach'olob' chiruheb' li qas qiitz'in k'aru tz'aqal a'an pe'yaal, k'aru aj e, k'a'ut naq nab'aanuman, ani nab'eresink re junaq li mayejak. Ab'an, qawa'lej, seeraq'i b'e qe k'aru li mayejak. Us, b'antiox. Tinwotz b'ayaq eere komon wiib' oxib' li na'leb' li yaal yeeb'il chaq qe. Ch'olch'o chiqu naq li qaxe' li qatoon xe'xb'aanu chaq li k'anjel a'in li yaal b'ar wi' xe'xtaw chaq xsahilal, xsasal li xna'leb'eb'. Sa' xk'ab'a' naq xe'xtz'il chaq rix, xe'xtzol chaq chixjunil li wank sa' li ruchich'och' rik'in li k'a'ru nawank sa' li qasutamil. Qayehaq, xe'xtz'il chaq rix chanru li xb'eresinkil li qayu'am laa'o li poyanam, chanru toowanq sa' xyanqeb' li kok' xul, eb' li che', eb' li loq'laj tzuul taq'a, rik'ineb' li qana' po, li qawa saq'e, chanru tqab'ak' qib' laa'o rik'in li qayu'am re li qawanjik arin sa' ruuchich'och'. Aran b'ayaq nachalk qayehaq xsasal xtawb'al xyaalal K'a'ru aj-e, k'a'ru na'oksimank wi' xk'atb'al li utz'u'uj malaj li mayejak naqaye re, pe'yaal? Qayehaq aran naxb'ak' rib' chixjunil xb'aan naq aran nawan li oxloq'ink, nawan li tz'aamank, nawan xk'eeb'al chi kutankil chixjunil li k'a' re ru naqab'aan sa' li qayu'am. Wan naq nokoosach, wan naq naqab'aan chaab'il na'leb', chaab'il b'aanuhom, aran naqaye, aran naqajultika, aran naqapatz' qakuut, qatenq', Re naq wulaj kab'ej yooko chixb'eresinkil chi tz'aqal re ru li qawanjik sa' li qasutamil. Yooko chi seeraq'ik chirix k'a'ru li loq'laj mayejak. A'in jun li na'leb' xe'xkanab' chaq qe li qaxe' qatoon xb'aan naq aajel ajwi' ru taqak'e xyu'am laa'o, taqawaklesi wi' chik a na'leb' a'an xb'aan naq aajel tz'aqal ru. Qawalej naqanaw naq li loq'laj mayejak a'an jun li loq'laj b'antioxink. Jo'kan ajwi' xyeeb'al qe naq a'an ajwi' jun li xpatz'al xkuyb'al qamaak, pe'yaal li wan naq ink'a' us naqab'aanu xb'aan naq aajel ru ajwi' tqach'olob' chi us a'in. Jarub' paay li mayejak nawan? Qayehaq li mayejak naab'al xyaalalil. Qayehaq sa' li qayu'amil laa'o laj q'eqchi' naab'al li k'anjel nab'aanuman sa' li qayu'am, sa' li qasutamil malaj sa' li qajunkab'al. A' yaal k'a'ru aj-e li k'anjel napatz'man malaj nab'aanuman, aran wan xjalanil qayehaq li xb'eresinkil junaq li mayejak. Qayehaq, chiruheb' a kutan wanko wi' anaqwan, wanko sa' li xraqik li jun hab' sa' li ajleb'aal mayab'. Anaqwan oqe chaq nach'ok chaq re sa' oxib' kaahib' kutan tiklaaq li wayeb'. Li wayeb' a'an jun li po kach'in ru pe'yaal oob' kutan ru, b'ar wi' laa'o tento tqasik' xyaalal chanru naq too'oq xyeeb'al malaj xb'anyoxinkil, kama' yo xyeeb'al qawa' Mario. Ab'an tento ajwi' tqatz'il rix k'aru li us k'aru li ink'a' us yooko chaq xb'aanunkil ut tootz'aamanq, took'atoq. Li oob' kutan a'in na'oksimank re xjultikankil kama' tinye chixjunil li k'a' re ru naqab'aan sa' li qayu'am, ab'an nokootz'aamank ajwi' moko ka'ajwi' ta chiqix laa'o. Nokootz'aamank ajwi' qayehaq chirix li awimq, chirix li k'a' re ru naqab'aanu li qak'anjel malaj junaq chik na'leb' naqajayali xb'aanunkil sa' li qayu'amil. Jultikaq qe naq qayehaq chiru li waye' laa'o laj q'eqchi' nokootz'aaman wi yaal naqapatz' moko ka'ajwi' ta qe re chixjunil li tenamitul, nokootz'aaman chirix naq sa toowanq, re naq wanq xk'a'ru qe, re naq wanq li qawa li quk'a', re naq wanq rusilal xchaab'ilal li awimq, yaal re naq ink'a' tch'e' li loq'laj xul, li xketomq li loq'laj tzuul taq'a, ab'an nokootz'aaman ajwi' chiru li tzuul taq'a re xpatz'b'al ajwi' qatenq', qakuut laa'o, qayehaq li wanko sa' li ruuchich'och', yaal, ab'an naab'al li na'leb' nakoxb'ak' chaq rib', nakoxtz'aama chaq rib' xb'aanunkil xb'aan naq jultikaq qe naq laa'o laj q'eqchi' naqak'e xloq'al yaal li xyu'am li qana' po. Li xyu'am li qana' Po wank xwankilal, wank rusilal sa' li qab'een, moko ka'ajwi' ta sa' qab'een laa'o li poyanam, nawank ajwi' xwankil xmetz'ew li qana' Po sa' xb'een li loq'laj xul, sa' xb'eeneb' li loq'laj che', jo'kan ajwi' li qawa' saq'e. Chixjunil li na'leb' a'an, a'an napatz'mank, nayeemank pe'yaal sa' xkutankil junaq li mayejak. Ab'anan, wank ajwi' li mayejak nab'aanumank qayehaq sa' xwa'tesinkil junaq li ochoch, malaj wank ajwi' li mayejak nab'aanumank qayehaq re xkolb'al qib' laa'o li poyanam chiru li ink'a' us na'leb' yaal wank k'aru naqataw sa' li qasutam malaj sa' li qayanqil. Wank ajwi' li mayejak ka'ajwi' re tz'aamank, wank ajwi' li mayejak ka'ajwi' re isink yajel. Wank ajwi' li mayejak re xb'aanunkil junaq li k'anjel pe'yaal re sa toowanq sa' li qajunkab'al. Naab'al paay ru li mayejak nawank, ab'an a' yaal k'aru li naxto' sa' laach'ool sa' laawaanm, a'an a'an aj e taawoksi wi' li mayejak. Chiruheb' li kutan anaqwan naab'aleb' li qas qiitz'in neke'xjal ru qayehaq xtawb'al xyaalalil li mayejak xb'aan naq moko k'aynaqeb' ta qayehaq chi rilb'al malaj chi xtawb'al xyaalal Jun li nimla k'anjel xe'xb'aan chaq li qaxe' qatoon, yaal, kama' tinye eere, xe'xnaw chaq xb'ak'b'al rib' rik'in chixjunil li k'a'ru wan sa' choxa, rik'in chixjunil li k'a'ru wan sa' sa' ruchich'och', yaal, chixjunil a na'leb' a'an xe'xtzoli chaq li qaxe' qatoon, xe'xkanab' chaq choq' qe, a'an yal xb'aanunkil laa'o anaqwan, yaal. Ab'anan, kama' tinye eere, wan xyaalalil li junjunq chi k'anjel nab'aanuman, ut jun laa waatin xye jo' Mario, ani neke'b'aanunk re, ch'olch'o chiqu naq moko yalaq ani ta. Wan ani xaqab'anb'ileb', wankeb' li qacheekelal, wankeb' aj aj k'atonel utz'u'uj naqaye re, a'aneb' neke'b'aanunk re li k'anjel a'in xb'aan naq neke'x neke'xtzol chaq rix, neke'xtz'il chaq rix ut neke'xyu'ami chaq naab'al li na'leb' wi' chik re xb'aanunkil a k'anjel chirix a mayejak. Qayehaq junajter chaq wab'ihom chaq neke'xye naq toj neke'xk'ajb'a chaq rix chi rub'elaq naq ok re chi chi wulak xkutankil li xb'aanunkil li mayej, jo'kan ajwi' chirix naq ak xb'aanuman chik li mayej, yaal. Ab'anan chixjunil a kok' na'leb' a'an tz'ilb'il chaq rix, tzolb'il chaq rix xb'aaneb' li qacheekelal, yaal, neke'xjultika qe laa'o, ab'an sa' xmaak tana naq naab'al chik li na'leb', naab'al chik li k'a'ru wan sa' li qayanqil ink'a' chik nokoowulak sa' xteram, sa' xjayalil li jo'k'ihal xe'xb'eresi chaq a'an re naq xe'xtzol chaq rix li yaal chan ru naq te'wanq chi us, te'wanq chi chaab'il li yaal. Laa'o chi nokot'ane' sa' li majelal a'an xb'aan naq ink'a' nokowulak sa' xteram qayehaq li xkuyb'al qib' laa'o li poyanam xmaak naq li k'a' re ru wan sa' li qayanq ajwi' nokoxtik, nokoxk'e chi t'ane'k li yaal. Ab'an xpaayil li ru a'an a' yaal k'a'ru li k'anjel na'ajman.